Hakene ke pon ngadon ye ke banya sambat pi ye ke kubor ke tin ke jong blai shapang pi perkat kumno shapang ke gospel pi perkat kumno shapang ke gospel ngai ye pi pinjubab ye ke ni ke jingkeli ala ke jong ke jimut ke jong pi pat ke mesem ke jong pi adon wi unong krong ubedo karbodang yat halenti banwat ye ke bab kat kabula ban yo tang ban penem yalade kensan oleh kendu yo wi brio ubakwa ban la isneu bat ubala kos kumharu shaka yen ka jongo kumta habola boy ha ka yen ke jong to brio la kra ka bam ka di ban ai na kamta uta krong bat hadin kata ula song lu shibun ke jingbang ban ai yo no krong bula ban ra shila ke jong ke yen kata kala pendang ye ka mesim bat ka donot ke jong no krong ta ka jingkman ke bakral bat ke ji sungu ro ke bakral shika dia ya to brio ubala isnai ye o kumta abo mina na ke yeng to brio karbodang ya lenti oleh kendu ye wei pat uparan nongkrong pat ta ke jingkman ola ye tu how to brio pat ulong hakmi ke bam ke don hakdei ke yeng haka shiti ke jong pol shakin ngro agal nong ke beningkong kat khot ka bakan brio bakan yo upol u ong kumne nomar ngam smola rain ye gospel chris nabagalong ka boru blay ye ka ban penem ye wei bangai ye junikong ba yo greek ru namar haka lapen pau ye ka hok ublay da ka jingai sha ka jingai kat kumbala tho hande uta ubahok da ka jingai on ye em akwa ban warra ke likely ki jinkli habidai pat kene ka benta ke ge jumot bu pol wong ngam smola rain ye gospel kejong Chris kumayos ngo kani ga kentien jong kajing terang kajing kwa bagi kentien jong kajing sarong jong Paul banyak tu lam ye gospel ka kubor bha jong Jesus Christ syaki weipat ki banreu kenang makan long kajing penem nakabenta kajong ki kumba pitip barios ngo haki jingtho haki tinjong play ba upol haba uyat banelak de gospel ukendu shibun kiding penkyang shibun kijing ke bakrau wat aga ba usya sempat kejing sempat ke bapalat adu kata nanta kejing syak peniap kejing syak lenta mauru bat nanta kejing tan kejing sliang kejing ma naki merat bat naki riusnya pat ki babon rukong kijing ki buhau banyak lembah kibo mat ru kumjo henry kini baro koi kim shem la pen la ranyu pol kim shem la pen dung sim yu nam ta bu nya sheprang ban yayala ya gospel ke jong Chris kam sim juga jingi ke jong yu Chris bat kam sim ju sokya jong nam ta ki we pat kim sim bana samla mi gane kubor ba jong gospel jong Jesus Chris kam shem la pendu lat no yu pol bat kam shem la khanglat yu kam shem la pen la ran yu wat ap kita shibun ke boham ban syaro kabar balik pol ong ba ke gospel kade ke bor ke jong play ban penem kumangitip ba ke gospel kade tamaka ka bor ke balak ban penkla iya ke donut jong unu no ubrio ubangai kani kentien ka bor ka tho ya ke jingla ba ke kentien ke ba persya ba ke kentien bor ni jingla kade ka jing plot kamut ba ubrio ban penem dalade yelade omdon ubala namar ada brio la penim dalade yelade kumur kata kam desu ka gospel kam desu ka kubor ka baba henry omdon wenu bala ban penim henry de ta ka bor ka jong play habide baga jing bom la ka jong brio upol ubata shai ha ka renong ke besan ke khot ke ban rio jang ne sti shaki nongrom uang kumne namar Chris menbangi dang long ki batlot bor hamar ke babyang kaya ulo yap epli ya kibam replay ka jingbam la jong ubrio ban penem dalade elde lani ban yang hakmat ke jong ublai kum ubrio ubahok lani ke jinglong pop ke jong brio ka penyap hi yu ka pen klat ru na ublai bat ba udai hok ru ban syak pendam hakmat ka jong blai na kata daw ka gospel ka pen pau
ya kata ke kubor bapa jong ke jing penlapat ke jong play namar polwong ke gospel ketika bol ke jong play kemudian ke bol ke jong Gibril kemudian ke jing la ke jong Gibril ada ketika jing penla ke jing la hi ke jong play nak kemta Gibril banyawi ki bakilong ki bahok wala kim de hok ru banyawi ki kum ki bahok tang lada kidon ke jingai ha Jesus Christ kabalai the gospel kapan pau ya kai the gospel kapan pau ya ka hok ka jong ublai kemun kapan pau ke ya thu ya kata ka bor jing map ka jong ublai ya ki bri banyawi ki bakilong kum ki bahok hakmat ka jong u lani bandon pat ya ka jinga slok badu blai bandon pat ya ke jinga day badu blai kata barong itip day tang lemba ke gospel kawitu paling kita ke jia blokoi namar kumbang itip hi om don ubre ubala wan penem dalade yarade om don hiru ubala wan sai pengsan daka nu kono ka kam daka nu kono ke jingla daka nu kono ka lenti hakmat ke jong ublai nak daka dao ka gospel ong pol kede ka kubor kaba ublai dala ka jong ka jingla long ka bol ka jong wat ka bangi ngilang ki bom lasu wala pen empat yangi ha ka jing perkat ka jong pol siapa ka gospel kede kai tunya pai ha ka siti ka beneng kong pol sikinong korin kalom khasan kat ka beneng kong adu balai kong kulai tenga pentip hapi kopara bangai ya kata gospel ya ka bangai lap hapi bar ka pi lap pedang pat ha ka ba pi la yeng ru ta ka ba on penem ye piru lada pi bat scam ya ka ba kumno ka kitien ngalai lap hapi lemda pilangai lenwai namar ngala IT petang hapi ka beneng kong ya kata ka ba ngala pedang ru ba Chris ulayap nama kipop jengi kat ba kum kenjita ke gospel how apsal Paul kede gane ba Chris ulayap ya kipop ki jengi kat kum kenjita dekene ga kubor ba apsal Paul ningkong yelde ulayap pedang namar ha ka jing sngotu ke jong Paul para ka jioman ke jong Paul udala de de hok shu ban yo ya ka jingla isnai no blai ban long bobet nanta ka kam jong blai namar ude bril uba mengai bat uba penstomban bat uba penjatru ya ka balang ke jong blai ha ka jing bom ngai ba ka jing bom tip ka jong Henry ha wala sngotu bat yomat pat ya ka bat yomap ru ya ka upol urat ikene ka kubor syabaro kijak belrio banya samlan ba Chris Jisu ulayap namar kipop kijangi kita ngade gospel haga jimot para kejim perkat kejang sopo ublay gid ko nam ta jonga ba jungi lamparo nam ta bulang jung amen ko mangila yasko na kejing klan jong pastor tungin na shi kejing twai atrai no mo me atrai Jesu kanon kalamat ni ai biki kejing klan atrai Jesu ken shong hangi atrai pakejing sutu kejing shimpang atrai Jesu bukan ringkat atrai Jesu ai bumusi maku jong me unsle ngi atrai tapi ini keselam ke jong me atrai penyanyi yang kemon ke jong me atrai ai biki baru atrai Jesu ken lo ha kemon ke jong me atrai Ishi pun iki baru atrai tengin ingin din Allah kata amin.